Askar 12 Lak. 0 10 bálobasíle ken? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Comedy ttún onorar bái Muhammod Jahangir aijja aigiyói onorar loi video loi. Te aijjar video óilde uggwá maiyafua, bisiri. Fosol fala ken? Añí hoói no fari alamot ken. Toi onora ekkená gorí video ken sóna. Eso. 76 fala, há. Amar, há, kó mai 76 fala. Arekkán video ni ar hakku murubbi. Hakkuye ki hoódde? Ken bálobacár hotá hoódde? Fúni saiba né? Hakkur mukóttu fúnile ekká cúndor óibo. Eso. 01818, bálobacá óilde feit. 019, bálobacá óilde fain. 017. Hakkur video saiyóre ken laiggé onoráttu? Gom lagilé añárar video baré share goríba. Channel ot noiya óile subscribe goríba, ar zodi subscribe goijjó óile beci cúkuriya. Tóile hakkuye ki cúndor gorí hotá hoór. 017 bálobacá diben. Óine? Eso. 017 bálobacá faben. 017 ze hono thaime kol goille amake faben. 10 10 bálobasíle ken? Toi hakkur video ken laiggé onoráttun? Zodi bála lage, hámaká goi share gorí diba. E hakkuye mukóttu fúnidde, bura maridde, etólla gom lagedé. Ar zodi hoicca maincé hoitó buli gom no laitó. Zok, arekkán video ni, eso. Ki guzore, tumi nai rahana no dekho. Tóile bái ain, video arekkán ainní onorálla. E video mazé ki boli ibá TikTok goijjé dé, TikTok goríbolla buli giyé dé bóle, TikTok goríbolla keén azzú lager? Eso. Gorí no fare, añáttu TikTok nai de sólla. Uggwá gamai fele TikTok gora hojjí bare. Arekkán video ni, haskar baror mazé lage de meçi. Tarare eilla maiyafuain bekkúnore banai de beçi. Gan gaiya gaiyóre giyói, fúniya fúni giyói, mesalan honikka ki no gore, dóri no táke. Aijjar video mazé yián deháiyum. Eso. Haskar 12 lage de meçi, tore banam ekdin beçi. Arekkán video ni, video yiánor mazé ze maiyafua dance gorér, ibá zodi for duniyait dekíto, super actor na naki super actress boni zaito hon no hobo. Engla nasa naser, tottar góror totta báñgi zagói fán. Engori ken laredde? Eso. Arekkán video ainní, taratari gorí, háñci háñci gorí, keéngorí fan banar. Ossú zodi ba zodi añára onorar muúntu tákito, eéne duanor mazé hoin loito, siriyal dóra foitto no, thukin luwa foitto, holla fan háibim bolla. Eéngorí ke fan, maincóttu foran kúzo fan, foran neli zagói fan direct. Fan saibá né? Eso. Arekkán video ainní onorállai. Video yiánor mazé ibáttu keén mone hoór hone hobo TikTok banaibálla, ó hoilla bazi. Keén holla larer, keén gal larer, ó bazi ókkol, ki goittám? Eso. Allah banaye ki cúndor zasega, nosibot nai tore goribar neka. Te aziyar video óilde eddúr. Rohingya Best Comedy ttu onorá bekkúnore beci cúkuriya dilottú añár video saiyó de yíanolla. Uggúa share goró, añárar channel subscribe goró. Aziyar video óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci cúkuriya.